Every day children are dying. We are stomping for peace. Please stop the war. Yo me siento muy triste por los que están en la guerra y por los que mueren. Ég hugsa stundum hvað myndi gerast ef hann myndi koma hingað til Íslands. Maður gæti bara verið út að leika sér og allt í einu og sprengir eða eitthvað. Ik begreep niet waarom mensen kinderen gestorven en huizen kapot maken. Quand j'entends parler de la guerre, je me sens désespéré. Conflict is not a good thing. It affects us in so many ways. And when conflict occurs, we children are not able to go to school. Man ser att ens föräldrar blir ledsna och rädda och när man ser att andra människor inte kan komma överens. I don't get why we can't have peace since we're all the same species. أنا كطفلة بعتقد إنه من حقنا نعيش بأمان ولازم الحرب تتوقف فوراً حالياً يعني حتى نرجع نلعب ونتعلم بأمان ونكون أطفال يعيشوا بسلام. Los niños no pueden estar sin padres o padres sin niños, entonces para que no haya más conflictos, que analicen lo que hacen para que ya no haya más guerras. Ich würde wünschen, dass kein Krieg herrscht und die Kinderrechte mehr ernst genommen. I pitam samo jedno, da smo kao društvo civilizacije zakazali. We are calling on world leaders to place the well-being of children at the top of their agendas. Do everything you can to safeguard children's rights. Ensure the children are no longer the target or victims of violence. Together, as we storm for peace, we can make every child's dream shine even brighter. Let's storm together. Gemeinsam eine Welt schaffen, in der jedes Kind ohne Angst leben kann.